KBG matiting namasa di minggutta sadarion dohot nais pamasaon ni huriatta. Ima di minggutta sadarion, iminggu pasapuluon dung Trinitatis. Ia topik di minggutta di tikion, ima gabe pasu-pasu marhite panupahion ni debata, manang menjadi berkat di dalam Tuhan. Sahma tu tik-tikta na parjolo, ima di Koinonia 2.1. Sermon Parhalado pada hari Selasa 15 Agustus 2023 masuk pukul 10 pituwit. Namangihut marturia 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 13 Agustus 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Agustus 2023. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Yang berikut pemberitahuan 5.1. Berita duka. Pada hari Rabu 9 Agustus 2023 yang lalu telah meninggal dunia Saudara Arnold Baginda Raja Tabunan, lahir 23 Desember 1959, tutup usia 64 tahun wek 5. Pada hari Kamis 10 Juli 2020 telah dimakamkan di TPU Kerkop Leu Gajah Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Namangihut 5.3 Jemaat yang baru Manang Ruas Natabba. Terhitung mulai hari ini Minggu 13 Agustus 2023 menjadi jemaat baru Manang Ruas Natabba keluarga Hendra Ronald Napitupulu, Inang Rosinta S. Boru Panjaitan yang saat ini berdomisili di Komplek Nusa Hijau Cimahi masuk wek 5. Dimohon kepada keluarga tersebut untuk berdiri di tempat bila mana ada di sini. Ora semarina sida. Namangihut 5.4 pensiun Situa Manang Purna Bakti. Pada hari ini Minggu 13 Agustus 2023 gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan Purna Bakti Manang pensiun kepada Amang Situa Kanton Sianipar SH Inang A. Boru Sirait wek 5. Adapun kegiatannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, ibadah pelepasan Purna Bakti sekaligus penyerahan cenderamata ya pada saat ini. 2, acara Ramatama setelah ibadah siang nanti yang diikuti semua parhalado, perwakilan jemaat setiap wek, semua jemaat wek 5, pengurus setiap seksi Manang kategorial bertempat di gedung sekolah minggu. Berikut 5.5 kegiatan Parguru Malua. Sehubungan akan berakhirnya kegiatan Parguru Malua tahun ajaran 2022 tahun 2023 maka akan dilaksanakan kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, Rit Parguru Malua yaitu Sabtu Minggu tanggal 12-13 Agustus 2020 bertempat di Pila Kesia Parompong hari ini. 2, ujian tulisan yaitu Minggu tanggal 20 Agustus 2023 pukul 14 minggu depan. Ketiga, ujian lisan ya bersamaan dengan orang tua yaitu Jumat 25 Agustus 2023 pukul 15 WIB. Dilanjutkan kebaktian pemberangkatan pukul 18 WIB. 4, general repetisi
pada hari Sabtu, yaitu 26 Agustus 2023 dimulai pukul 16 WIB. Yang kelima, naik sidi pada hari Minggu 27 Agustus 2023 dalam ibadah siang, dilanjutkan dengan perjamuan kudus peserta lepas sidi dan keluarga. Namangihut 5.6 libur sermon, WEK dan kategorial. Sehubungan libur nasional peringatan Hari Kemerdekaan RI ke-78, maka sermon WEK maupun kategorial diliburkan dari tanggal 14 hingga 19 Agustus 2023 Manang Mas Sohot, dan untuk tanggal 17 Agustus 2023 gereja kita tidak melaksanakan upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan dan perayaan hari ulang tahun kemerdekaan. Namangihut 5.7 Sinode Distrik pada hari Senin dan sampai Rabu tanggal 14 hingga 16 Agustus 2023 akan dilaksanakan Sinode HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie yang bertempat di Purwakarta. HKBP Purwakarta yang mengikuti dari gereja kita adalah yang pertama, Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH Manang Pendeta Resort. Kedua, Amang Situa RF Sirait, yaitu utusan distrik dari Sintua. Ketiga, Amang Minton Pasaribu, merupakan utusan distrik dari Ruas. Keempat, ya, kita Nyonya CH Simanjutak Inang D Boru Napitupulu sebagai ketua Tabe. Namangihut 5.8 ibadah doa dan pujian. Gereja kita menerima undangan ibadah doa dan pujian Komisi Perempuan PGYes Kota Cimahi yang akan dilaksanakan pada hari dan tanggal Senin 14 Agustus 2023, waktu pukul 16 WIB sampai dengan selesai, tempat Gereja Toraja Cimahi. Dimohon kepada seksi perempuan gereja kita untuk mengikuti acara tersebut. Namangihut 5.9 sumbangan pembangunan. Gereja kita menerima sumbangan material sebagai semen padang untuk pembangunan dari keluarga Bobi Siregar WEK 4 sebanyak 20 sak. Napar pudima amanginang ralat warta ima di iuran desa dan tok-tok ripe pembangunan dan sumbangan pembangunan. Di sana tertulis yaitu Nyonya P. Lumban Tobing Boru Sihombing, yang semestinya Nyonya P. Sihombing Boru Lumban Tobing. Jadi kesalahan kami telah ralat dan revisi. Horas Madita Manginang mau lihat mak. Merede mahita siabuk kode nomor 500 sada ayat sada uhut papunguhun pilihan 1A 1B.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramot yakate atemuna, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di minggu tasadarion, imana tersurat di sada Musa 30 sia ayat sada 1 ayat 5. So ni manang diamuak kamanami nanami nama dohoti par minggu ono di ngana munabe do mamu majahata ni debata di sian sada Musa 30 sia ayat sada 1 ayat 5 tajahama marsika soring. So ngonon madidok di si. Ala yang gosi Joseph tarboad do tuat tu Misir gabe Roma si Potipar wakil ni Raja Firaun si raja yak kena posona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail akkana patuat ton ibana tusi. Jadi dung di ida raja nai nani nonganan ni Jahoba ibana jala ditupak Jahoba sude mula ni tangan nai jadi olak ni napi nabaki nai ibana bahan siramoti jabuna rodi sude nadi ibanai di pasu-pasu Jahoba ma bagas ni halak Misiri ala ni si Joseph majadi do ditupak Jahoba sa sude nadi ibanai dijabu dohot di balian ima yang go sahakna. Dia muak kamanami inanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus molo turpuk dihita di bagasa darion ngaira sude hita hirama boto barita dot perdalanan ningoluni si Joseph natar barita alai tona dohot poda na naik si dohonon nai nama tuhita di bagasan ngulutta saunari ina mana macairi kot na naeng si pahusor-husorotta di bagasan ngulutta. Ahamai ima si Joseph ima gobaran ni sahalak jolma na nidonganan ni debata na pinilit ni debata jala na tinotuhon ni debata gabe hapataran ni hagugon ni Jahoba di bagasan nguluna na makilalahon pakilalaan na madate jala di bagasan hamaolon ni parnguluon nai di patuduhon ibana do parsitutuhon laho monang sian hasusaan ni nguluna. Si Joseph adalah gambaran atau tipologi seorang yang terpuruk atau mengalami kegagalan, tetapi ia kemudian bangkit dari kegagalan itu untuk menjadi berkat. Gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Akamang do tamu kainang los teida do sanon, ternyata HP halak na pinili ni debata, naung tinotuhon ni debata, jala halak na nidonganan ni debata, na saya girgir martangi yang jala marsihoho di dalam natinotopon ni Jahoba dan malua nguluna sian hamaolo dot hasusaani ditodong jala didalani ibana do hasusaani di bagasan pos ni roha bukan mengatakan bahwa orang baik ternyata orang yang dipilih Tuhan ditetapkan Tuhan dekat dengan Tuhan tidak berarti bahwa hidupnya akan terbebas dari kegagalan. Hamaolon, hasusaan do lagamnya kabaru kilon. Ala memang dakya di bata merjaji tu ita kamang do tamu kainang
Ia perdalanan ni ngulu ni jol masih partangiang, nagirgir martodi, jala jonok tu debata, ima dalan nasorong hamaolon. Dak kia berjanji Tuhan tasongoni. Tuhan tidak pernah berjanji bahwa jalan orang benar dan jalan orang baik adalah jalan mulus dan lurus, jalan yang tidak berliku dan tidak terjal. Tak kia didok debata janjina tuhita songoni. Ala yang ku janjini debata ima molotum pe berdala ko dirulan goman ni hamatean, jala molotum tadalani pe perdalanan dagok hasusa do parmaraan, saina do nganakku roho rasi rasa ro ajal ni tanoon. Iro janjini debata tuhita. Donganan ni debata, pergogoan ni debata, ditupaki debata, iro badan ni debata, nani warihon na tuak kana porsea, di bagasan perdalanan ni ngulunai. Karena itu, alani gagal dan bangkit, terpuruk dan menang, marukil doho marlas ni roha, soal biasa do di jolma. Nak peak halak na porsea. Nana yang rikot di hita ima, molo ditiki di paru kilo ni hita songot si Joseph di gadis gabi parkarejo ibana di bagas di si Potifar, di bagasan hasitongan ibana mardalan do mangulau lomoni rohani debata, ro alugo ujian tu ibana penjara musa ibana debatado di pangasahod di ngoluna ido narikot. Debatado manoktong gabi si haposanna jala haporusanna di bagasan sude namasa di ngulunai jala omana naing putih hatta di hita ala memang hita pe akana porsea di Tuhan Yesus Kristus tang malua hita sian ragam niak kaparukilon hasusaan hapogoson hamagoan di bagasan sa luhut perdalanan ni ngulutai, ditodong akka parmaraani do hita, ditopot ragam ni hasusaani do hita, bodo hita makilala songon akka zolma, na manaon ragam ni parukilon jala rongom ro parukilon itu hita, say songon nasotar tau kita be, ragam ni hasusaani, gabi tarok ma ngamadau de batasiak kita, dang jonok be de batatu hita, di bagasan saluhut akka paru kilotai alai naing hot jalalam togu rohata laho makamonakon saluhut paru kilotai. Siapa tahu ada orang-orang yang sedang kecewa, gagal saat ini, terpuruk, bahkan mungkin sudah merasa bahwa ia orang paling tidak beruntung di dunia ini. Dihaposi ma debata di bagasan ngoluna asa songo si Joseph di lehon hatuaon di ibana di bagasan perdalanan ni ngulunai. Iro nama cari kot nuaing dihita. Nak songon salak ibu muda, arong dohia ibu muda baru sohot ro mengalu-alu tu inonga. Inonga iwa nama jabarhu nama nguluonin na. Iwa oroa helami. Dak songon nari rohak ki HP ina. Ngamubang go helamin waeng dang arong be di parroha honau dang dihaholongi biawin na tinongon jadi saya roi nongon di patangi-tangi bah ina uwe ina bamat tong nari hitani nongon uwe ina ido dak kasih abe helami eganu menugut langsung muruk-muruk ulauna. Habi yang guna julu itu, hodo kaholong aku, hodo bitakku, nak pegurang utakku alani hoen tu non istri non. Angko sonari itu tangis mau buru notu mulai matangis. Ngaulo nuaing kolana gugu suaranen. Alero inongan tahe seninna. Saya diberitahu nina tomat to. Tu inongan. Alai lamaci marohani boru naon. Ala seholan
Saya ini na tonton. Saya ini na. Ay nasa holong beramtong dia burumon, na burumon matong tinong ngay. Masa uberi tahu tuh besi di lokoko. Dang nang pala di hokopo na. Dang dibila ho na. Ibu ani nongom maburunot tu dapur. Digurguri maik di panci, pagalak kompor. Dunginin na inongom ma, dung gurgurai kon. Iba ma wortel tu sih, wortel. Di batong tolor ni manok, boru. Menghadapi hasusan, songono doina. Na barjolo, arong dozol ma, alani hasusan na, songon wortel ma, matapor. Nina, matapor. Pecah-pecah berkeping-keping. Manang songot tolor ni manuk kodoh. Bertahan sebentar kuat, tapi ketika jatuh juga berkeping-keping. Ini naton, manang. Ala kebetulan penikmat kopi naton. Kopi hitam. Tur dibuat magalas, sedok kopi tu sidok gula, manang songot kopi odoh ina. Iba maik na gurgurot tu si. Huse ho naik na mohop. Gabe ruar uak mai. Angurat tong. Dungi hui numma. Tabuk hui lala. Ninna inat tong. Pilih ma. Songo dia doho. Madalani hasusan. Songon wortel lo na matapor. Songo tolor do na satok kimargogo le matapor muse. Manang songon kopiot doho. Hona ay namohop lam tarida daina. Dibain ay namohop lam angur wabna. Ninna inatom matuburunay. Tutu inaruhan sar-sarar maburunon. Tor lau mamuse mulak. Tu jabuna. Songoni marupani baritay. Kamang dotam wakenang molohita songo dia do mengadupi hamaolon. Matapor dohita. Berkeping-keping dohita. Talu dohita bahenon ni hasusani, manang alani hasusani, gabe dapot tita do tua, songon si Josephon, ay natarhurung do ibana gabe raja di Mesir. Na digaris do ibana gabe si raja di jabuni si Potifar, di bagasan saluhut paru kilon nai, manok tong do ibana marsi hohot tu debata. Irote. Alai saotik majoba, nakining inatai, dia kepertikian nuai ngarong balik ate moloro boruna manang anak kon na tujabuna mengalu-alu ngagudang nuai kalak batak laos dia kupi laos itor di homol moloro boruna melarikan diri sian rumah tanggana teroi nongai weh tu roh boru amang naso hase adu helai tu hope ngaudokian sian opungni pedang nase ternose satu pungnya naso asia sudi rupani manang roh anak konna mengalu-alu tu jabuni amonga soko mangan biadung kuat tertunggane borumi nuang nakarejo so sadia gajini sok pangka nin na saji itor di yokop unak songoni hamuda oloro gabe siga ka rumah tanggani anak kota mulai tersaita akupi tertahokop horokta tumakon ta songoni natanak kining ninahita masoni moloro kanak kote ni mau masoni rupani da moloro mengalu-alu tuamu no nakalan sioda moloro kaburumuna anak muna mengalu-alu tuamu rumah tanggana mau masoni aso pusing gimana mulak mau sehok beternaun dari gaberang jauh nabi tinggalkan manang dok kamu songonon tauton ada homa nodui molo nang di porsako tuhu beidu dah molo ngai porsad di tuhu mau ngatong gate songo si Jose ma satia di dalam di debata nang pe marukil nang pe di penjara nang pe dia bolokon ala yang goibana di dongani debata do di tupak Jahoba do majadi nani ulana berkamu mana
Majadi nani ulana di balian nang di huta pe. Tarpasu-pasu ngoluna. Dakkola ni bana tarpasu-pasu jabu ni si Potifar. Isi ni jabui, dot pangisi ni hutai. Omba. Ala di pasu-pasu debata, ditupaki debata, dipilih debata. Jala di rongani debata, do si Joseph di bagasan paru kilonai ala. Ala niya kamang dotamok kainang, ala satia ibana di ibana tu debata. Jadi tikitibo pangkat di ibana dijabui si Raja Isude jabuni si Potifar do artana. Memang makin tinggi jabatan manusia, makin kuat angin menerpai do date. Semakin tinggi kedudukan seseorang, maka semakin tinggi ujian, semakin berat cobaan yang datang. Kelas ini nama coba si Josephon, kelasnya istri Potifar. Bukan lagi perempuan biasa, tapi istri seorang wakil raja di Mesir. Maka ujiannya besar. Pangujunan nabelga. Ala yang ko si Joseph, say toktong do ibana satia di dalam nahin alomohon ni rohani debata. Dan kembali terulang story, kisah yang menjatuhkan martabat Joseph dan menjebloskan dia ke penjara. Masuk penjara musa ibana dengan sebuah skenario kebohongan yang dikarang oleh istri Potifar dan para hamba-hambanya. Di bawah musa gawe itu penjara musa si Joseph pun. Alai di penjara, memang kalau orang sudah dipilih Tuhan, tetap berketetapan setia di hadapan Tuhan, lalu di dia pe ibana hot dog gawe pasu-pasu. Tak boleh ikut di kedudukan na tinggi gawe pasu-pasu. Gari di penjara, pasu-pasu do si Joseph. Tuakan adong di penjarai. Doh tu Raja Firaun. Gabi siani ba ibana hehe. Dipabakit gawe wakil ni Raja Firaun di tanah Mesir. Amo kamang do tamakai nango do penengen do turpukot tu hita. Asa saita satia hita. Asa haposak kita. Asa sai tok-tok kita di bagasan ha serepon. Ha torukon ni roha. Dia dopan di debata songon sahalak perwira na di Kapernaumi. Serep rohana. Ayah ma au Tuhan ikor roh tu jabuku. Sakka babahata pedokin na do. Tangan hata lupokin na. Di bagasa toruk ni roha do ibana. Songon iman ang si Joseph. Jalai mana yang jupang dihita di bagasa perdalanan ni ngolutta. Asa gabe toktong hitamian di dalam nahin alomoni rohani debata. Hapo sama hita toktong madalani uhum ni debata. Jala di bagasan hatorukon ni roha hita. Lau mangulahun ngolutta. Menjadi orang yang patut dipercaya. Si haposan. Trust. Di bagasan ngolutta. Jalai runa yang jupang dihitau. Asa dihaposi debata kita. Mula haposak kita di Namek-met. Di jabu di si Potifar haposak di si Joseph. Di leot tu ibana nobalga. Di bangsa Mesir. Jika kamu dipercaya pada perkara kecil, maka patut dipercaya kepada perkara besar. Ini dok tuata. Tu italani ikon yang gabilam haposak kita. Boleh dipercaya kita di bagasan ngulutta si ganupari. Jala ini sulit tak kamang dan murah-murah majalo haporsiaun ni Tuhani. Jala na di haposi Tuhani do hita saluhut na di bagasan perdalanan ni nguluttaon. Marilah kita rawat. Tasamot tomma naung ni haposan ni debata manang di dia pe hita mula-ulaon. Markarejo asa boha asa majadi sudah na taula. Jala majadi saluhut na tazama. Di bagasan perdalanan ni ngolutta. Unang sanga hacit rohani debata tuhita molo dihaposi tuhita. Nadinggan di bagasan ngolutta si ganupari. Idu ate amat tasiani paron situa na pensiun sadarion. 3 tahun teh among pensiun situa 14 tahun. Ado ayak situa muna teh
Sada Timoteus. Aduh sih. Bagus. Lupa mandok. Bagus. Mauliate mahurok tu debata. Ai hapo sanau dietong. Hirura. Hapo sanau dietong. Gabi di pabak kitau. Gabi parhalado na ido. Mauliate matarok tu debata. Ala haposak kita dietong. Bodoh kita si haposan. Di bagasan perdalanan ningolutta. Gabi dihaposi dihita ulaon. Jadi mau lihat maro amang siani parda dotto inang borsirai. Dihaposi debata hamu puang. Mau lo majalo na dihapos si haposanon yang patut dipercaya. Ngaula-ula kok cerita tuamu. Ya ada seminar ama, seminar bapak-bapak, seminar bapak-bapak. Jadi kalian bapak-bapak itu harus romantis, harmonis, harpe museh nasihat kepada istrinya, mesra, supaya istrimu imedok mentoron, pembicaraan, irok paditau ni ngomma. Karena itu coba dulu sekarang, ambil WhatsApp masing-masing. WhatsApp istrinya dengan kata-kata yang romantis. Turok kamat itu ibu. Haholong aku. Natinodo ni rohaku. Netong. Holong ko rohaku di hoina. Sudah kamat to membuat tempur nabi. Ado di balasin natai. Inamata. Arong manamurhing. Arong nakecewa. Songonod do ibay namang bereng mani di balasin nata. Nah soro padoho ini natai. Seberiban. Tordini dia rotu ho ini natai seberiban. Ala di bay namatai. WhatsApp mesra. Haholongan na. Songon naidok ni peditay di seminari. Tor di balasin natai seberiban. Nah songgo do tuh sih karyara ini, era kaya diulah songoni, gawe tar songgo ina teto, jadi wasa gawe songonon nuengon, naroro to dinyo pungan naik son naralat tong, sian tua mate, imu bapala sehali kan, arong kopi nama balas, nina songonon, nama ngido transfer hepeng doho, ina tei tua mate, alala songon natabu mahatanon. Nokka bis dora hepeng ngasih transfer pusen narwana rupanya teh rupanya maluna ya tidak dapat haposan teh bisa dipercaya sulit untuk mendapatkan kepercayaan Tuhan tapi sekali kita dipercaya maka kepercayaan itu trust itu tidak akan pernah dicabut iko saat songon ulau munon tohonani di ulamu songon namat ta situasi ani paron. Ola nona kamang dot tau makainang di jalan luraon lima pensiun situa wawaratami selama 4 tahun 2 bulan di jalan luraon sekali bawa daun 4 tahun son itu tong maksud teh Tuhan mudah lima situa wawaratami no babakitami tong 5 seri-seri mau naing di son di jalan luraon pausor-usor hita ma asarong menggatiak kalakon nasongon nauti nuaing akka parhalado ni huriatta dangadong nahehe siya nakka wik tarpabakit tita asa tabangido pos ni rohasiat Tuhani di bagasa salut gabi pasu-pasu manang di dia pehitamian dot maringanan di pasu-pasu tuhat tamahita salut na di dia pehita di haposi debata mula-ulaon asa majadi akan taula amin martang yang mahita mau lihat madi ho Tuhan di pasu-pasu hodo huriam sadarion molotung adong na mangadopi hamaolon hasusan urupi mahami asa huamona kok kami song si Josepi masih hohot somu bauba laho bangulahon lomoni roham pasu-pasu huriam namar minggu sadarion rap dot amanami situasi anipar inang bursi rait na pensiun macohot sian situa ala yang kotohonani hot dosa rodi na marujung ngolu nasida
urupi manasida le Tuhan pararma naniula nasida gabi pilihan di julum nama masu-masu nasida do keluarga ale Tuhan dohot akkai anak konna si Arga si Angel Arthur manupak masini roham di nasida mangalok kai pason ya manami songoni nang di nanami nang di anak konna nasida pe dapat akan nani lulua jupang akan nani jalan nasida pasu-pasu ruas muna ulang tahun sadarion dosa minggon gajang umur na diak kana ulang tahun kelahiran berbahagia rumah tangga na diak kana berulang tahun pernikahan Sinode distrik peli Tuhan Rabdot utusan distrik dohot ketua tim tabe distrik inang boru na 70 borhat mardohot sinode distrik dengan mardalan ulon pasangat di warmo pasu-pasu ruas muna marsak ala marujung ngolu ale Tuhan ima amanami Arnold Tambunan asa margogo nasida pasu-pasu ruas menahujak kami Rudi Boston Pasaribu keluarga Nabi Tupulu berupa jahitan gabi ruas na burju na denggan na girgir na yal na ringgas marminggu pasu-pasu mali Tuhan na ulang tahun 70 tahun ina nami nyonya Samosir boru turnip Rabdot punguan inahanna sude akan mabalui parrohaima lumobi na nami ona le Tuhan nang leleng na sailaon mangurus amat tai marsahit saunari inangom madiurus akan akonna di parsahitonna ale Tuhan sakka babahata do honomu margu marhuaso do pasohot ton parsahitonna pasu-pasu inanami asa malum sian parsahitonnai pasu-pasu ale Tuhan ruas ni Uriam ima keluarga Bobby Siregar Kim Paul siagian NN asa hona mga dongani nasida diakka ulon na do nguluna pasu-pasu keluarga RP Sitorus Egul Tomboru Sinaga Poparan PP TSB Cimahi Tengah songoni poparan Raja Sitobuk mga bitua si majutak ale Tuhan sailam tabba maka lasni roha di sudi nasida di bagasan panupahyom munan ulen di tangan nak pikiran nasida do kapinopar nasida pe nama masu-masu nang amanami suyat manenggolan di Serpong dot inanami keluarga M Johan Manulang songoni nang keluarga Sitanggang Boru Tabara di Subang NN Wik Enam keluarga SB Hutahayan Boru Situmorang di Petukangan Jakarta Sujin ale Tuhan nyonya si Hombing Boru Tobing songoni manang punguan Ina Tabita sian Palembang ale Tuhan keluarga Panjaitan Boru Sirait sian Bandung keluarga Diamanami PH Butar-Butar Boru Sitorus dotak KNN saluhuk na le Tuhan manupak ma asini roham do dengan dibasam di nasida asamarlas ni roha nasida dotak kapinoparna pasikopom wakana dengga di pasarian pasamo tanang sirokap ni todipe diak kanak konak parkarejuan na pedengga diulan nasida gabi martabata bagugunami lau pasangapon guar muda badiai alai Tuhan ramar minggu dohami dotak katodong ngami na hinaolongan ni rohanami sian keluarga ni amanami situasi anipar songoninang sian keluarga Sirait naro marsaur mamuji guarmu nabadiai di HKBP Cimahi Jalan Luraon songoni nang amanami si majutak naro sian Jakarta le Tuhan pasu-pasu nasida rakdot inanami na pinarsita ni rohani anak kon nasida pe di hagabion pasaut mayele Tuhan hobar tulomone roham dot asini roham ai dangadong nasutar patu paho saluhut nangulu namion hupasat tami matuho diakka namar sahit ale Tuhan ina nami nyonya sidabuke boru silalahi marsogok borhat do manami putiar purba tu glenagles Penang Malaysia mangeahi hai pasoni do nasoha gorak kami manangisi penapea di podoman ale Tuhan asima roham makuling maho ai molo makulik ko majadi ma madokon ho Tuhan jongjong ma sauk do dina sidak kahai pasoni molo iya pehok ko tangan munalabohi Tuhan ngaluton ni pamatang nai gabihi pas ma nasida songon nahina porsian nasida majadi tu nasida wasrohana mele tuan ditangya kor tangyang nami marite Yesus si paluahami amen mared de mahita papungu pilihan tujolo
acara na mangihut ima paborhaton situa pensiun situa Kanton Sianipar SH dohot inang maredde mahita nomor 494 sada tiki maredde Roma amang situa Sianipar 7 lora dotina. Urian itu hatta jongjong do di jolota mangsitua Kanton Sianipar SH dot inang aspita borusirait naing pensiun manasida sadarion sian ulaun hasit tuaon hobar tu aturan peraturan ni huriata pensiun makasit tua moolo naunggok umurna 55 tahun ya mangsitua Kanton Sianipar SH tubuh tanggal 12 Agustus 1950 lalu di pasu-pasu gabi situa 10 Desember 2000 sia jala di minggu sadarion 10 Agustus 2020 pensiun manasida sian hasituan ni HKBP leleng nasida marhubas di hasituan ni HKBP jalan Lurah Cimahi 14 tahun. Lau paborhat dongata pensiun sian hasituaon taingot mahata ni debatan atar surat di parjamita tulu sada madok martikibedo luhut na natinoppa martitibedo luhut nasa sakap-sakap di hasianganon nuaing pe nunga tikina pensiun amanami situa kasiani parsian ulaun hasituani nunga sahat diulana sida tohonan hasituani alani tabawor hak manasida di bagasan tangiang. Pinasa matiki tu amanami situa MTH Sirait Sekretaris Surya majahon barita pangulaun ihut tu surat keputusan pensiun nasida. Berita pelayanan ni amang situa Kasianipar ima nama dan marga situa Kanton Sianipar SH, tempat tanggal lahir Pematang Siantar 12 Agustus 1958, dibaptis tanggal 12 Agustus 1959, Malua 8 Desember 1985, tanggal menikah 10 Desember 1994, nama istri Aspita Sirahid, lahir 05 Mei 1996, pendidikan terakhir S1 Sarjana Hukum, beralamat di Komplek Cipageran Asri Blok E3 nomor 3 Cimahi, WIK pelayanan dari WIK 5. Parhalado Situa Learning tahun 2007 ditahbiskan menjadi Parhalado Situa di HKBP Jalan Lurah Cimahi 13 Desember 2009 dengan nats tasbisan Sian 1 Timoteus 1 ayat 12. Jala pensiun Masadarion tanggal 13 Agustus 2020 tolu. Saleleng makubas yamangon nunga godang diula
Sian Huria Resort 1 Distrik Dohotu Pusat songoninang di PGIE Cimahi Imana Parjolo tahun 2008 sahatu 2016 gabe Parhalado Resort Maamangon selama 2 periode. Tahun 2012 sahatu tahun 2016 menjadi anggota Dewan Koinonia Dohot Paniroi Nyama, Dohot Paniroi ini seksi perempuan. Tahun 2012 satu tahun 2016 tong gabe sekaligus utusan ni Sinode Godang. Sampai tahun 2010 1 2020 gabe utusan ni Huriata utusan Sinode Distrik. 2010 1 2020 gabe Majelis Pekerja Sinode Distrik Mamangon di Distrikta Distrik Sapulualu Jabar Tenggie. Samuset na terakhir ima pelayanan Yamangon tahun 2022. Terpilih mamuse Yamangon tahun 2022 1 2024 gabe Ketua Seksi Humas ni Huriata. Di kepanitiaan mulai di Tabiso Namangon gabe anggota ni panitia pembangunan dohot panitia Natal. Saat muse gabe panitia pembangunan di distrik 18 Jabar Tenggie Ima tahun 2018 1 2022. Ima manginang berita pakubasion Niamangon nuang jauh kaima surat keputusan pensiun. Surat keputusan nomor 0 Tolusia _02 _8 Romawi _2020 tolu tentang pensiun situa. Pendeta Kabersot Jalan Rurah Cimahi Distrik 18 Jabar Tenggie yang berkedudukan di Cimahi menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua Manang Situa di HKBP. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga, bagian peraturan bab 7 pasal 27 ayat 6 poin 6 tentang pensiun penatua Manang Situa di HKBP memperhatikan usia Situa Kanton Sianipar SH sudah 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Situa Kanton Sianipar SH tempat tanggal lahir pematang siantar 12 Agustus 1958, ditahbiskan Situa 13 Desember 2009 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, pensiun 13 Agustus 2023 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi dengan WEK pelayanan WEK 8. Pensiun WEK 5. Pensiun dari Situa HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi terhitung mulai hari Minggu ke-10 Dung Trinitatis tanggal 13 Agustus 2023. Terima kasih atas pelayanan, pengabdian dan dikasih selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua Manang Situa. Demikian surat keputusan ini dibuat. Jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimahi tanggal 13 Agustus 2023, Pendeta Resort Cimahi Jalan Lurah, Pendeta Hasian Bemes Purba STH tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan kepada Preses HKB Distrik 18 Jabar Tenggie, kedua Parhalado HKB Jalan Lurah Cimahi, ketiga pertinggal. Demikianlah surat SK pensiun. Tuhamu amanami Situa Kanton Sianipar SH. Nunga di BGH-mu surat haputusan taringotu pensiun hamu sian hesiton ni HKBP. Obartusi au padita HKBP Jalan Lurah Cimahi. Mari tehite goarni debata ama dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goarni to di Porbadia. Mulai sedarion Minggu pasapuluhon Dung Trinitatis tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu pensiun ma hamu Situa Kanton Sianipar SH sian hasituaon HKBP. Amin. Martang yang mahita.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang mau liate upasata mi toho ala di pasu-pasu horo na posom ima situa kanton siani par SH mangula sa lelengot di hakabi pe jalan lura Cimahion pasu-pasu manang niula nasida di huriam jala pasu-pasu manasida madalani pensiun leo kahi paso do gajang ni umur sai toktong masario ngolu nasida do keluarga nang yanakon dot popar nasida asi maroham tangihon jala ului matang yang namion marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Madok hata mewakili ruas Nyonya Tambunan Boru Tampu Bolon. Salam. Salam. Mau lihat tema tutu di Tuhata. Nah hormati kami Amang Padita Purba sebagai pendeta resort, Amang Pendeta Sirait, Amang Inang Sude Parhalado, dohot Sude hita ruas ni Huriata na adong di Jalan Luraon. Dan yang sangat kami hormati dan kami kasihi, Ima Amang Situa Kak Sianipar Inang Boru Sirait, dohot sude keluarga, na dohot mengikuti ibadah pada saat ini. Mulia tema tutu di Tuhata, au sebagai perwakilan sian ruas ni Huriata Jalan Lurah Pasahaton hamaloteon nami ma Tuhamu Amang Situa nami na memasuki masa pensiun apala di Sadarion. Danga adong Amang Sude boi madohoti pensiun sampai tuntas tugas di Hasituauni. Alai sada na hasi hamoletot tadi Sadarion saha do di pasahat Amang di dalaton Amang sude tugas ni Amangi ima sebagai parhalado ni Huriata na sebagai melayani di ruasta selama Amang jadi situa. Sayang gia matutu sude pelayanan ni Amang nasa lelengon dagabe parhalado gabe marparbue gabe boy noni ale tu ale disude Huriata contoh gabe hasangapom mai di Tuhata. Saya di pasu-pasu Tuhan ma pelayanan niamang nasa lelengon boy noni gabe marparbue tutu di bagasan ni sude ruasta nasa lama melayani Amang. Harapan nami Amang sian hasiot tuan Amang do pensiun anggo pelayanan tong do Amang berdalan songon au selama ketua seksi paropuan saya hudok do Amangon gabe bapak ni seksi paropuan buasa hudok kon songoni saya peduli do Amangon tu sude jenis ni kegiatan nami muladong kesulitaku bercerita doa tu Inang Boru Sirait asaboi dibantu Amangon kegiatan nami sian seksi paropuan. Jadi mangido doa Amang tong do tetap anon merdala non Amang sude pelayanan ni Amang khususnya di hami seksi paropuan. Tangyang nami Amang sude sian ruasta sai anggiat matutu Amang tetap sehat dohot Inang dohot sude keluarga bahagia madalaton di masa-masa pensiun. Sai di BG Tuhata matutu di pasahat aha kerinduan ni keluarga ni Amang Situa nami dohot Inang naung di pasahat hamuna di bagasan ni tangyang muna
saya di pasu-pasu tuhatta, saya di pasahat tuhatta matutunoni tu bagasan ni keluarga ni amang saluhutna. Sebagai perwakilan aus yarwasta, pasahaton hamalotion nami ma amang disadarion di pelayanan muna sebagai parhalado ni huriata. Muliate ma dituhatta horas ma. Horas. Diuduti muse mewakili situa Insinyur P. Pangaribuan. Muliate ma horas barita saluda. Horas. Laos songonido songon tikyon. Molo jongjok piau di son amang inang ala memang setelah amang siani paro pensiun na mangihut au nama. Ido on nama kesempataku madokata tu amangon. Jala anggu aduan danga ubi jongjok son amang si majuta nama. Ido dah asa botomuna hamu pe amang inang kumangarade dua mu dina pensiun au tahun depan. Ido dah ade. Jadi pedek do honokku. Jadi mau lihat matu amang siani parate. Ai tikos jala denggan jala terbuka do sude paru lautai nasa ilau nate. Nang songoni matu inang di atas dukungan muna inang. Boy hami mangula di tongan uriaun ido do honokku. La songoni manang tuitate amang sude parhalado. Molo tu akan poso do honokku matu hamu. Selamat berjuang madiamu tetap semangat dah akan poso dah. Ido. Jadi dang ngarong naboy do honokku tu amang sianipar ia soholan mauliate dah. Olo. Jadi do honokku selamat na perjolo homa perjolo upiran katok kami anggota tahun depan matok pamorat penyalakon. Ido. Jadi selamat mamang kate. Selama pensiun madiamang alai ulala anggo di wek tong do peko mangula mu amang olo berkamu akka sermon wek tai jala tuhita amang inang narong dison donok kudo asa tado ti akka sermon wek ida unang tadukung akka situat tai asa rapita asa tapa heba-heba tani debata di parsermonan wek unang atong tadokon tadukung amak situai alai dang di doho tiamu akka sermon wek anggo donok kudo tuita manginang da asa duk kamu situani akka weki laho patupaon akka pertangyangan di tonga-tongan di weki ima songon nagabe bukti nyata di pendukungan muna tuhami parhadalo nadong di huriau natia. Jadi songoni ma amang ngari parda inang burait ya anggo mau lihat mak di kerjasama tasali dengan teh perjolo ma amang pensiun teh awalo nikmati ma anggo sabutun lai kunau do perjolo pensiun ai unggodang do pengalaman kerjaku di hurion ai enggak 20 tahun now itu tong jadi alai mars perjolo waddo ala amang sianipar nunga ono 25 tahun teh ido diaturani jadi amang ma perjolo pensiun manguduti piaimu saya teh. Olo jadi songoni mate sian hita akap donga parhalado teh. Jadi selamat ma pensiun selamat turun benda bakti jala toktong ma hita di bagasan hai pason jala toktong ma hita di bagasan Yesus Kristus. Tong mata dukung ima sude program nadung di Rioda. Olo asa dengan berdalan tarlungobi tikyon di pembangunan. Ate toktong mata dukung Tongoni manang amang pendeta resota dohot amang sirait asa tong mata dukung nasida manguda di tongan di huriat ton. Jadi horas sude di pangulaon ni amang siani parate mau lihat ma tuhat tama na mas wita saruna botima. Horas. Pasahaton Cindramata sian partaun pinasa mati kitu nasida.
Sidungonan non adorak somangap puna sidakur. Para lado hakai bijalalura. Jadi kita 4 tahun sumita Bang Tayan, Bang WSM. Jadi mulai tema mempesat kami tu luata amang pedita purba namang leon kesempatan. Sebetulnya kami di son perwakilan ruas dok. Jongjok pe kami di son namang leon cendramata siak kuria tedo amang dota munainang. Melalui rapat kuria di tahun noksalpu di totu hodok. Mulu pasiu situa gonop onop 5 tahun. Leanom matong tanda mata, cendera mata berupa cicin. Nuaik peamang ngau patu pau kami cicin tu situat tabas ciun. Dia pala tikion. Dos marata hitate mulut kami pe purjuru di son namang leon. Nak satahi saulum maita amang dota munai nangate. Jadi mau lihat tu situa nami amang situa kanton Sianipar hasian. Gabi kona amang purba teh. Hasian na sebenarnya do maksud tu. Rang hasian purba. Abak kudo kope amang dota munai nang 10 tahun noksalpu rapak dohami di tak bisa dison. Wajar dong kalau saya bilang hasian ade. Dong asamar gaku do muse. Itu. Jadi mau lihat mah amang di pelayanan munai son bui hita salir ninggo hita jalan nama kata esok terakhir hidup mangaririta utung ampra amang situ abang ribuan apa tong purjolo pas ciun tahun depan sedih perasaan saya sebenarnya kan ditinggal nama Sianipar iba ditinggal nama pangaribuan do amang ha 5 juta no perlu do tabo to ngakritis be situata mau lo itaririt mulubo ya mangin angate dos surwata mangaririt akka diurubuk nina poso tinggal 20 sekian pisik ngamahamin wae jadi wama apa ya nona teh 2 tahun naina mau salah nginang berusiaan nama nodi para larang main 1 namanya itu kan nggak enak main 1 kan itu jadi dos marata ita teh tariri masuk ke anak kotai tuturtai bila tinggi pa naik si pala seruhaya teh. Ibaen 40 hari sebulan. Ini mau lihat ya. Jadi di son hasian ipatu pauria do songon cindramata sekuria. Dak sakai betul. Ima tada holong irwa sot tuhamuna. Molo hudok no gudang jema 25 ro. Satu ngani 5 ro onom. Konak kuat tadi teh. Juga dia tabai perolehan suara wek 5 do punya kantong suara lebih dari 70 kakak lu jado amang onate mulai ate ma kuang di palayanan mo teh sudung ete roham so nerok kondisi seksi perempuan nakin inang bidan de 5 dang macot tuang koy pelayanan di ladang tuhani anggo wari saat mulut tuker kopi tatarwon ST tak be itu rangi pos maruhama teh kasihan mulut purjolo siak kami alana itu aturan untuk 5 tahun gak bisa dari batong koron nami selama ulang tahun mah buang di ulang tamu natuari boho untuk 5 tahun tanggal 12 kan jadi bulutuk pedak kubatu wahami kue mamotok kue ba tangyang masih peditan non lengkap mak utabu di rangi jendarwan nami las maroham tuk songoni otik susedia oni patu pauriatta las marohamuna aek godak tuek laut terus ni roar si banda saut pangiduan ni inang ko cicimmi tuau topa ummu tuau upatu rehami dia mak pedita di las ni rohata nalao pabor hatton jadi radia de son pangiduan ni inang bur sirait do cicimmi tato pa otik siani
lasma rohamu nama jala jesonari pe sera ono nai mate tuamu ina rohaku lekam manyerahot tu inang ate dukuleo nanon golango ate jadi mulai ate lasma rohamate mergugu mau bang atur kesehatan ate 5 tahun naik sagok 70 kan ai dotang yang isi musa kan akah ngaluton nama ate mulai ate Tepuk tangan Maita Saluna. Foto Angel dari sini. Molate mate. Di huriata nang godang alani hamudo persoduk bulon nami alani bolo kupasape tadda matahon las marohani nangate Matutu. Tepuk tangan Maita Saluna. Iya. Kor Situa KBP Jalan Lurah Cimahi.
kakak do atur ke sini. Ada yang kalian bilang terima kasih ke jemaat kita yang di sini. Nah, mulai dari Amang Pendeta atau masing-masing atau satu orang aja. Mengingat waktu. Shalom, Horas di Saluhutna. Selamat siang, selamat hari Minggu bagi kita semua. Terima kasih untuk kesempatan yang boleh diberikan oleh Tuhan. Di Gereja HKBP Jalur Cimahi ini kami sekeluarga mengucap syukur terutama untuk telah selesainya pelayanan Bapak kami, Bapak Sintua Kasianipar dengan Ibu kami, Ibu Boru Sirait. Terima kasih untuk segala dukungan khususnya di Gereja HKBP Jalur Cimahi, untuk Amang Pendeta, Pendeta Hasian Purba, juga Amang Pendeta Todo Sirait, berikut dengan seluruh jajaran Parhalado dan juga seluruh jemaat di WEK 5 pada khususnya dan pada umumnya untuk seluruh jemaat HKBP Jalur Cimahi. Kami sangat mengucap syukur untuk seluruh dukungan yang telah diberikan kepada keluarga kami sehingga pelayanan Papa kami boleh usai pada umurnya yang 65 tahun tanpa kekurangan satu apapun. Dan kami berharap untuk selanjutnya semoga Bapak dan Mama juga kami sekeluarga boleh semakin tumbuh dalam pelayanan di HKBP Jalur Cimahi. Kami juga mohon maaf bila selama pelayanan kami sekeluarga mungkin ada kurang-kurangnya dan biarlah itu menjadi penyempurnaan yang daripada Tuhan untuk kita semua. Oleh karena itu kami sangat mengucap syukur dan berterima kasih. Horas Dita Sesude. Puji Tuhan, selamat hari Minggu, mari kita salut nak Parjolo, tu mandok mauliate dohami tu Amang Pandita Hasian Purba, Amang Pandita Todo Sirait, dohok sude Parhalado, Tarlumu Bima, aka Amang dohot inang, jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, secara khusus tu jemaat WEK 5 yang selama ini dilayani begitu juga buat keluarga yang datang pada hari ini. Terima kasih buat Ito, Eda, Amang Simatua, Inang Simatua, khususnya buat Inukku, Simatuaku, ngaro sian hitaan mamereng kami anakonna. Jadi kami keluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya selama pelayanan Bapak Sintua Kasianipar yang kurang lebih selama ini. Jadi kami berharap supaya untuk kedepannya Bapak Arga tetap sehat selalu. Meskipun anak kami si Arga kebetulan lagi merantau jauh di Papua, biarlah mohon dukungan doanya supaya dia tetap sehat-sehat di sana. Jadi songoni majo hatasian aham au mauliate. Ulahan nami matutu madok mauliate tutu hatta perdingkan basai. Di siala basa-basana doho asini rohana has hulahon nang di pasar nitu hatta tuau songon natsni tohonan tuau imasan sada Timoteus sada ayat 12 di parhaseang di bata duau gabe ula-ulana ula-ula nama tolpang di hurianai alani mauliate di bahasa rohaku tu amak padita resok do padita fungsional songoni nang dongaku Parhalado
di dukungan doho tang yang muna tu kami boy hula tua manang na melayani di huriata apala sadarion songoni ma lumubi ma di hamuna amanam ruasni huriata HPP Cimahi jalan secara khusus bodo onokku wek 5 sudedo ruat sado eksada satu eksia mangido tangiangau tuhamuna amanami do inanami asa toktong di leon gogo doho pasu-pasu haki pason kesehatan asa buitong melayani di huriat tahun naksongoni diwek asima rohani Tuhan di pasu-pasu di pargugui mahami naksongoni hamu amanginang hita saluhna di pasu-pasu tuhata di leo gogo do hari pason dan gajang bedonokku alana nakudokku alai terharu wasa udok ini sona udok nak kaningan ala persoduk bolono do yanakoku tangyang na do sudi kamuna amangina nami boy hu ula tohonakku apala disadarion nang di arima namangi upe toktong mangido tangyangau tuhamuna amanginang doktita saluna ruasni uriata asa di pargugui jala di leon hari pason kesehatan naksongoni pasu-pasun itu hatta dihita saluna iman dabuhi upasahat horasma dihita saluna Sian Hami uluan ni Huria KP Cimahi Jalan Lura mengucapkan selamat memasuki masa pensiun cinta kasihan ipar pensiun sian institusional struktural doha muate dia sitoni anggota honan sahatu hama mate munado macohot alai yang gosian strukturalna institusi ni parhuriaon pangsium mamu tutup molo nantar jemput dang pola paksiu kamu dang riko pensiu tu sih buido tong terus inang boru sirai pe nama bajus mangalo parsik dak pola riko pensiu tu sih satu ujung ngadui kurang doa kaina di sona saya udok kami dak pola doa nokka kagwarnate mendukung sudah mularong akatamu ni uriat termasuk inat tabur sirai ton baik kamu lopas songonon tur ditaruhon padita pe molosiol rohana mangalang itu dilir dotong kanani arsik nani ura do takka nani nani lopa nani gotan asal mau nang nani atuk itu tong kedua hon macelas rohana ami ala boy gok 45 tahun kamu ate ayamang pengaribu nggak dia matai, jadi mulai doa mata situ aja nak kening hasian ninna berarti habison awam apa morhaton niurion itu narak nak kening, dak pula saya hui ngok bisipata guar hui sia-sia yang guar hi, dak saya sipata dak kuang nggak guar hui, sesudah madok konrupani kan, molotik kimanek kem maguar hui yang go palai dok halak dak pula saya yang nggak guar nih bay. Alai amang situ pengaribuan ba tong malaho pensiun nama dia ka pikinan negro memanang nai sitan perjulat betong ku pengoton nami ate sai tu hatta masu huria naon asang giat bakit si anak kasudut na poso nian muse mana bay ai 20 halak ngai nama halak kositua molo bagi siai berarti hampir rata-rata
danggok 2 sada stonga nama ate di Ganup Akka Wikna. Apalagi tahun depan 2 pensiun ba ngatong rupani sangat singgip. Ima tonanami asa tuai tababak kita nona teh. Urutat terpen nomor sahur di saat disibu gajang pasatota alani saya tuhatta mas ita horas marita salutna. Jongjong mahita maredde mahita manutuk parmigota nomor 650 sadet sada. Namina di Banua Gijang horo haroran salu silelo na deng gado nasa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masana nilihon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo mega be uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramote asau parhasia kami pilihanon pati bulok karajon murito ngatongani huriam dohot di portivion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutad dahami gudang di sileo-leon mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mau lihat itu ho marite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manamina di Banua Gijang, saya penarbadia magoarmu, saya roh maharajonmu, saya saut malau meniroham di Banua Tongaon, sokonna di Banua Gijang, lehon matuham sadari kangulus siapari, saya sama dosa nami, sokon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Isodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Basana sambil diringi lagu apa? Olo saut maho borha tuh. Enggak ya? Oh lanjut. Itu ya? Apa?